Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Тулыс бусы ужъёс туэ бергес кутскыны быгатозы, но гырон-кизёнлэн ӟечлыкез вылын со шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе малпанзэ вераз Кун Кенешысь агропромогетъя комиссилэн кивалтӥсез Владимир Варламов журналистъёсын пумиськоназ. Ужъёсты умой ортчытон понна инъет кылдытэмын, кылем сӥзьыл уноез бусыос гырыса кельтэмын. Озьыен, шунам ву соосты гылтыса уз кошкы, калленэн пыӵалоз. Туэ удалтытӥсь сылалъёс кылем арлэсь тросгес дасямын ини. Эстӥськон вань, кидыс тырмыт. Та дыре шаерамы миллион гектарлэсь ятыр музъем гыриське-кизиське. Туэ бусыосты 4,5 сюрс гектарлы паськытатыны чакламын. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Россия президентлэн Владимир Путинлэн улосвыл приёмнояз калыкен пумиськылӥз. Кыӵе юанъёсын, ужпумъёсын вазиськылӥзы улосчиосмы удмурт парламентлэн тӧроез доры но кыӵе юрттэт соослы луоз, таяз возьматонамы. Нырысь ик Кун Кенешлэн тӧроез доры вуиз Ижкарын улӥсь Станислав Каракулов. Со Афган ожысь сӧсырмыса бертэмын. Азьвыл аръёсы таӵе категорие пырисьёслы льготаос сётӥсько ке вал, федерал центрысь солы уксё висъяськемысь дугдӥз. Улосвылъёс асьсэ бюджетъёсазы солы коньдон чакланы кулэ. Но улосвыл льготаосын герӟаськем вань ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уг быгаты. Вань сыӵе вопросъёс пенсионный, шуом, кудӥз решаться кариське только на федеральном уровне. Ми потом законодательной инициативаен и чакласьком, что депутатъёс, кудъёсыз быръемын асьме регионысь Государственной Дума, соос тоже поддержать карозы. Вашкала удмурт гуръёсъя «Чакара» фестивалез радъяны юрттэт курыса вазиськиз Камсьӧр удмуртъёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Флюра Чибышева. Ижкарын мытэм фестиваль бурдъяськиз, элькунмылэн палэназ выжиз, Россия ужрадлы пӧрмиз ни. Туэ со Татарстанын ортчыны кулэ. Ас кожаз гинэ общественной уж, общественной организациос ортчытыны уз быгаты. Соин понна милемлы юрттэт кулэ правительство, соин вазиськем вал ми коньдон сярысь. И, ну, конечно, юрттӥз милемлы Владимир Петрович, туж бадӟым тау шуиськом Камсьӧр удмуртъёслэн нимынызы. Аслаз шугъяськонъёсыныз вазиськиз Иван Волков но, со ужтэк кылиз, нош кузпалыз нылпи ваёно. Ӧнерез ӧвӧлэн калыкез ужен тӥянъя центрын дворнике гинэ уз ӵекто. Уждунэз мурт квартираын улэм понна тырыны, дышетсконзэ азьланьтыны, улыны-вылыны уг тырмы. Владимир Невоструев оскытӥз, уж шедьтыны юрттоз шуыса. Удмурт парламентлэн тӧроезлы тау каремзэ вераны вуылӥз тодмо журналист Олег Шибанов. Со ож аръёсы будэм нылпиос сярысь книга поттыны юрттэт курылӥз вал. Туннэ та книга потэмын, библиотекаосы вӧлмемын ни. Автор тау карыса Владимир Невоструевлы но кузьмаз. Борис Петров, Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов. «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь выт тӧронъя управлениысь ӧнерчиос калыкен пумиськонъёс ортчыто. Со герӟаськемын деклараци ужкагазъёсты дырыз дыръя быдэстонэн. Тодады вайто, деклараци гожтыса кыкетӥ куартолэзёзь вуттоно. Со сяна, пумиськонъёс дыръя улосчиосмы выт тӧронъя мукет шугъяськытӥсь юанъёсын но ӧнерчиослы вазиськыны быгато. Калыкен пумиськонъёс ортчозы туннэ но ӵуказе каръёсысь но ёросъёсысь выт тӧронъя ёзэтъёсын. Вузало коркаоссэс, машинаоссэс, имущество в аренду сдают, тани коркаоссэс ик сдавать каро, квартираоссэс сдавать каро, со понна быгато, басьто выигрыш лотереяын, басьто призъёс, басьто подарокъёс понна, соос тани ваньзы луо выт тырисьёс. Выигрышъёс понна, подарокъёс понна басьтӥське 35 процент, а доход от продажи любого имущества 13 процент басьтӥське. Ленинлы синпелет интызэ воштоз, каргуртлэн шор люкетэз выльдӥськоз, шутэтскон интыос кылдозы. Ува ёрос «Городская среда» ӵектосэ пыриське. Со улсын трос воштӥськонъёс чакламын. Али проект бордын уж мынэ. Ёрос кивалтӥсьёс калыкен кенешо, кагазъёс дасяло. Вань ужъёслы туэ Ува ёрослы элькун бюджетысь 10 миллион манет висъямын. Уксё ватсаськоз на ёрос коньдэтысь но. Нырысь ик воштӥськоз администраци юртлэн котырыз. Писпуос улэ неоновой лампаосын фонарьёс пуксёзы. Юрт азьысь площаде бадӟым фонтан ӝутскоз. Соин валче Ленинлы синпелетэз али сылон интыысьтыз палэнэ выжтозы. Мы стараемся переосмыслить и привести в порядок именно ту центральную часть, дополнить архитектурными формами малыми, разграничить пространство движения пешеходов и транспорта, создать комфортную среду для маломобильных групп граждан. То есть очень большой комплекс мероприятий. В конечном итоге он выльется уже в конкретные решения. Али воштӥськонъя проект бордын уж мынэ. Кенешонъёсы пырисько егитъёс но каргуртын кема аръёс ӵоже улэмъёс. Лыдэ басьто котькуд малпанэз. Кылсярысь, арлыдоос соглаш ӧвӧл Ленинлы синпелетэз выжтонэн. Таяз арын Октябрь революцилы 100 ар тырме, синпелетъёсын нюръяськоно ӧвӧл, шуо. Семьяен поръяны шутэтскон парк пуктоно, пе. Соин валче утёно вашкала юртъёсты но. Асьмелэсь историмес, азьвыл пуктэмъёссэс, соосты, это, тӥни со зданиосты чебергес карыны, фасадъёссэс, и посёлок Ува азьвыл всесоюзных этих различных, бадӟым конкурсъёсын всесоюзных призъёс басьтылылӥз. Чебер вылтусынызы ушъяськыны уг быгато туннэ каргуртын интыяськем крезьгуро школа, искусствоосъя музей, ёрос лыдӟиськонни, уг тырмо чебер шутэтскон интыос. Писпуос, конечно, урод коркаосты но басьтыны можно вал. Сяськаос, флористъёс, специалистъёс, конечно, мед луысалзы. Гужем но сяськаосмы но чик ӧвӧл вань. Вань милям татын тани паркмы, отын юмшаны пичиосын, пинал атайёс, анайёс, наверно, большегес ветлысалзы. Но отын со милям чик благоустроить каремын ӧвӧл, отын песок, отын асфальт но кулэ вал. Ува каргурт сяна, ӵектосэ пыриськозы на Нылга но Каркалай черкогуртъёс. Та гуртъёсын кулэ кылдыны сыӵе улон интыос, кытчы мылкыд карыса ик улӥсьёслэн лыктэмзы потоз, кытын пичи пиналъёсын луоз инты ветлыны, тупатэмын луозы туала куронъёсъя. И всё же ведь соос куо кылдытэмын, соос вужмо, соос пересьмо, коньдон ёрос бюджетын сомында уг луы, кӧня вот сое тупатыны кулэ коньдон. Та ӵектос 2022-тӥ арозь улонэ пыӵаны кулэ. Ува каргуртын но ёросысь кык черкогуртъёсын благоустройствоя ужъёслы сӥзем программаос туэ коньывуон толэзёзь дась луыны кулэ. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Можгалась «Набат памяти» калык музейлы 50 ар тырме. Ӝыны даур ӵоже музей утьыса возе странамылэн тужгес кышкыт вакытъёсысь историзэ, улосчиосмылэсь геройлыко ожмаськемзы сярысь материалъёсты. Вормымтэ Ленинград, Сталинград ож, Огненная дуга, фронтысь гожтэт. Та но мукет адӟытонъёсъя эшшо но валаны луэ Быдӟым Вормонлэсь дунзэ. Мед, это самое, тодозы, что за хоть мар вал шуыса, что за война. Ведь али тоже обстановка очень ненормальная кадь. Тоже адямиос должны валаны, что если война кутскиз ке, таре сыӵе гинэ война уз луы ни таре, ещё хуже луоз. Если сомында адями, если кӧня миллион адями быриз, а ещё больше быроз. Считай, вообще может музъем бырыны. Будӥсь пиналъёслы, войнаез адӟымтэ егитъёслы атыкай музъемез утён мылкыд пыӵатонын таӵе адӟытонъёслэн кулэлыксы трослы дуногес луо. Соос пыр тодыны луэ, макем секытэн сётӥськиз Быдӟым Вормон, кӧня ыштонъёс адӟиз совето калык. Война ноку медаз луы ни, нош ортчемзэ котьку тодын возёно. Таӵе мылкыдын кошко музее вуылэмъёс. Кузпалъяськон, нылпиез гожтон, кулэм сярысь актъёс. Ваньмыз ӧвӧлэз 150 сюрслэсь ятыр ужкагаз возиське Пичи Пурга ёрослэн ЗАГС ёзэтаз. Отын ужасьёс архивысь документъёсын но вашкала туспуктэмъёсын альбом лэсьтыны малпало. Туэ ЗАГСлы 100 ар тырме. Со улсын быдэс Россиын ЗАГС нылпиослэн синмынызы конкурс ялэмын. Пичи Пургаос но отчы пырисько. Нылпиослэсь суредъёссэс люкало ини. Трос гинэ ёрос ужрадъёс но ортчытыны чакламын. Кылсярысь, кык туос куспын вожвылъяськон но сюан дӥсьлы сӥзем адӟытон. Туж потэ вал вашкалысен кутскыса, тани туэ выль чебер егит кузпалъёслэн дӥсенызы сыӵе адӟытон возьматэммы. Ми сое возьматом татын асьмелэн, милям ЗАГСамы но, собере, может быть, библиотекаын но, музейын со луоз. И 18-тӥ декабре, куке ортчытом ини ёрос бадӟым мероприятие, тоже возьматом сыӵе возьматон, кытын егитъёс, лыктэмъёс тодматскыны быгатозы. Вот, самой чебер, шуом, самой тунсыко егитъёслэн сюан дӥсенызы. Кузебай Гердлэн кылбуръёсызъя нырысетӥ спектакль пуктозы туннэ Ижкарын. Югдытӥсьлэн «Сьӧдуй» нимо кылбурезлы возьматон дасяз егитъёслэн «Ватка» театр студизы. Спектакль возьматэ, кызьы Кузебай Герд пытсэт сьӧрын берпуметӥ уйзэ ортчытэ. Милям со фантазимы, милям со малпанмы, но малпан со потэмын солэн кылбуръёсыз бордысь. Малы ке туж уно кылбуръёсыз, кудӥз гожтэмын тюрьма сярысь, со маке кышкымыт учыръёс сярысь, мар вал со вакыт, со асьме шаерамы. Озьы ик театральной ӝытын адӟыны луоз Пётр Захаровлэн веросэзъя пуктэм «Бадьян сяська» иське возьматонэз но Лариса Ореховалэн кылбуръёсызъя пуктэм «Ярдуртэм нюлэс» пьесаез. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.